Бастаан олоҥхоһуттары мин көрө сылдьаммын артыыстары Кыайыы ыһыаҕар көрбүтүм. Ити 45 сыллаах сайын этэ. Онно куораттан, Саха театрыттан артыыстар тахсаннар ыллаабыттара, олоҥхо туруорбуттара. Ол олоҥхолоро Ньургун Боотур эбит. Урут ол ханныгын мин өйдүөбэт буоллаҕым дии. Онно ыһыахха уһун солко суугунас тыастаах, билигин санаатахха хаарыс солкону кэппит, атахтарыгар дылы соһулла сылдьар уһун киэҥ ырбаахылаах артыыстар сиэттиһэ илдьэннэр хаамсалларын онно биһи кыра оҕолор батыһа илдьэн көрөр этибит. Кинилэр ыһыахха сылдьан бараннар киэһэтин оскуола саалатыгар онно Ньургун Боотуру туруорбуттара. Онно мин сылдьыбытым, кыра уол саамай сиэнэ эмиэ киирэ сытан эрэммин, хантайа ытаммын көрбүтүм. Онно анаһанаатахха ол ата ааттарын-суолларын билбэппин, бу кэнники өйдүөтэхпинэ Михаил Жирков Ньургун Боотуру толорбута уонна Александра Новгородова диэн Туйаарыма Куону толорбуттарын ити өйдүүбүн. Уонна атын оруолларга персонажтарга кимнээх ыллаабыттарын билигин да оччо өйдүөбэппин. Онно биир түгэни мин итинэ эбээстээн ахтан аарыахпын сөп. Бэйэм да көрбүппүнэн, дьоннор да кэпсээннэриттэн ол Александра Новгородова диэн артыыска улахан бөдөҥ-садаҥ, күүстээх-уохтаах эдэр дьахтар оччотооҕу эбит. Кини ыһыахха киирэн Дүпсүн биир эмиэ биллэр-көстөр оччотооҕу эдэр күүстээх-уохтаах кыыһын кытары ыһыахха тустубуттара. Ол тустаннар ол биһиэнэ ким диэн Федорова Анна диэн этэ, эбэтэр Хонооһой Ааныһа диэн кэнники ааттыыллар этэ. Кинилиин тустан баран ол Новгородова кыаттарбыта. Ол кыаттарамма кыһыйан абаран, бу мин алҕас кыаттардым, онон хайаан даҕаны быһырыыга киһим миигин киллэрин, иккиһин киирдэхпинэ, мин ханна кинини быраҕар сирбин ыйан кулун. Баар күлүктүү уурун, баар ханна илдьэн быраҕарбын билиэн иһээ көрдөрүөҕүм диэн. Ону буоллаҕына, ол олохтоох комиссиялар көҥүллээбэтэхтэрэ, угус тиийитэ киһи сүлүллүбэт диэн. Онон ордук Александра Новгородова ол ыһыахха кыһыйан баран турар эбит. Аны туран онно биир нуучча кыыһа баар этэ эмиэ эдэр, ону өйдүөбэппин. Ол Анна Федорова диэҥҥэ эмиэ киирэн сыссан, 100 метраҕа сыссан, олох ытыы-ытыы сүүрэн иһэрин мин билигин даҕаны бу харахпар баар курдук. Кыаттаран, кыаттаран баран олох халыҥынан эрэ кыаттарбыта уонна кыаттаран баран ытыы-ытыы сүүрбүтэ. Ити кэннэ артыыстар кэлэн ол ыһыахха күүлэйдээбиттэрэ уонна ол ыһыахха Баһылайкаан оҕонньор диэн Гоголев Баһылай диэн оҕонньор алгыс алгыстаабыта, сылгы биэ бөҕөнү, атыыр бөҕөнү аҕаланнар баайталаабыттара, кулунчуктары. Уонна онно ол ыһыахха ыһыах дьонун ортотугар Роман Алексеев олоҥхоһут Билбит-көрбүт диэн олоҥхотун онно бэрт уһуннук олоҥхолообута. Ону эмиэ мин сибилигин баар курдук өйдүүбүн. Дьону көрөн-истэн баран мин Давадова диэн учаастакка олорор этим, онно бэйэбин кытары эмиэ кыра оҕолору мунньаммын бу ыһыахха тугу билбиппин-көрбүппүн бигэргэтэр курдук халанча эҥин тэринэн кыра оҕолору кытары ыһыах саламатын ыйаан, үрүмэнэн аһа оҥостон уонна дьонно алгыс алгыс этээн, ыллаан, олоҥхолоон. Онно оҕолору кытары ыһыах тэрийбиппит. Онно миигин отуол эмиэ саамай тэрийээччи быһыытынан билигин даҕаны ол олохтоох дьоннор онно ахталлар. Ол биллэн турар ити ити ыһыахха көрбүппүттэн, истиппиттэн, билбиппиттэн сэдиптээн оннук буолбут буолуохтаах. Уонна мин биири ахтыахпын сөп. Бу бэйэм олоҥхоһут буолбатахпын. Олоҥхону кыратык толорооччу баар диэхтэн сөп. Уонна итинэ ити фольклорунан дьарыктаныы, фольклору пропагандалааһын, агитациялааһын урукку өттүгэр оскуолаҕа даҕаны, нэһилиэккэ даҕаны ыччат тоттотугар суох. Бэрт аҕыйах буолар этэ. Ордук. Онон үөрэтээччи даҕаны билиҥҥи курдук күүстээхтик ол фольклору, олоҥхону, ырыаны-тойугу күүскэ дьарыктамматтар этэ диэн этиэхтээхпин. Дьэ билигин ити бу советскай власть бүтүн кэнниттэн ити үлэ күүһүрдэ. Улаханнык оскуоланан сыалай предметтэр национальнай культура диэн онтон да атын олоҥхоһуттары үөрэтэр, оҕолору олоҥхо үөрэтэр кулууптар диэннэр эҥин оҕолорго баар буоллулар. Оннук, оннук билигиҥҥи өттүгэр уонна Боһуохай диэн кэнники эмиэ олох дьылларга уону сыллартан эрэ бэттэх ити сайыннар урукку өттүгэр оһуохайы биһи олох даҕаны умнубут эбиппит. Так, тойукка эмиэ оннук этэ. Ол иһин онон ити да буоллаа буолуо. Баҕар бэйэм ол кыра өттүгэр, фольклор өттүгэр тыыппалаам эбитэ буолуо да буоллар, онон дьарыктамматаам диэхтээхпин. Оҕонньор. Дьэ ити кэнники университеты бүтэрэн баран, үлэһит буолан баран, бу пенсия да Крым чугуһун аҕай эрэннинэ туохтар көҕүлээччилэр, энтузиастар көмөлөрүнэн ити дьыалаҕа ылсаммын ол дьэ билигин толорооччу аатыра сылдьабын быһыылаах. Онтон биир түгэн эттэххэ биһиэхэ Дүпсээҕэ Лаврентий Петрович Новогодин биирдэ өссө миигин эппитэ ити 1982 сыллаах сайын этэ. Дьэ бу күн эрэли диэн олоҥхону олоҥхолоохпун ону телевизорга туруор диэтилэр. Ону киирэр туруорарга дьэһэн ыллыыгын эһэн киирэҥҥин ыллаа эрэ диэбитэ. Дьон ол ону ылынаммын дьэ ол эмиэ 5-6 киһини кини мунньан дьиэтигэр бэйэтин дьиэтигэр мунньан жанрдарынан персонажтарынан геройдарынан ылан үллэрэн үөрэтиини репетицияны саҕалаабыта. Онно иһин бириэмэ анаан куруук репетицияҕа киниэхэ кэлэммит, дьиэтигэр кэлэммит дьарыктаммыппыт. Оҥордо. Онно ити кэмҥэ олоҥхону туруоруу атын хайысханан барбыта. Ол эбэтэр олорон эрэн, олорон эрэн толоруу диэн оҥордо. Онон ити олорон эрэн толорууга биһиги ол коллективпыт уһуллубута. Манна биир экземпляр бу баар. Лаврентий Петрович олорор. Онтон мин олоробун. Ол кэнниттэн бу үһүс Светлана Иннокентьевна Алексеева диэн билигин Дүпсээҕэ баар. Ол олорор Мария Михайловна Соловьева диэн баар. Уонна ити Киринская Анфиса диэн уонна мин быраатым бокуонньук Роман Семенович Бырыбылык диэн. Чэ манна билигин мин итиһин сүүрбэттэн таххал буолла. Ону ол Ханна оруоллары сорохтор толорбуттарын билигин оччо олох чуолкайдык этэр кыаҕым суох. Арай этиэхпин сөп, Новогодин бэйэтэ ведущай нууччалыытын эттэххэ, сахалыыта буолла оттон олоҥхо тылын ситимнээччи, оруолларын ситимнээччи уонна сирин-уотун барытын тылын-өһүн онно кини бэйэтэ толорбута. Онно кини туһунан кылгастык этэр эбит буоллахха, бэрт сөҥ тэйэхтээх, дириҥ куоластаах оҕонньор этэ уонна ити этэригэр, этэригэр устун, устар ууну сомоҕолуур курдук, хаһаахтан хостообут курдук, туох да иҥнигэһэ толлуга оһуох, олох бэл үчүгэйдик, дөссө бэрт аҕыйах киһи тутуһар гына этэр-тыынар кырдьаах этэ. Так, уонна оттон бу олоҥхобутунан киирэммит, бэлэмнэнэн бараммыт ол телевидение ыҥырыытынан киирэн Дьокуускайга ити алтынньы ый хаҥатыгар этэ киирэммит телевидениеҕа уһуллубуппут. Ол уһуллан уһуллубуппутун куораттан көрдөрбүттэрэ. Ону биһиги бу күҥҥэ биэрэбит передачаны онно көрүн диэбиттэригэр онно көрбүппүт. Ону билигин ол пуондаҕа ханна эмэ баара дуу, уһуоҕа дуу, ону билбэтим. Ити кирдик. Онтон таххан бараммыт дьэ, отон бэйэбит кулууппутугар Дүпсээҕэ туруорбуппут. Онтон Бороҕоҥҥо киирэн 83 сыллаах саас кулун тутарга этэ. Эмиэ толорбуппут. Онно куонкурус курдук тэрийбиттэрэ. Ол тэрийиигэ жюрига жюри председателинэн манна олоро сылдьыбыт суруйааччы ити Ильяс Алексеевич Алексей Алексеевич Кулаковскай уола комиссия председателэ этэ. Ол бэркэ хайгаан, биһирээн, биһиитин лауреат оҥорбута. Онон дьону мин бэрдик бэркэ чуолкайдык өйдүүбүн. Ол кини илиититтэн биһиги лауреат тугун киниискэтин туппуппут. Кылгастык ити олоҥхо туһунан эттэххэ итинник уонна бу олоҥхо ну нан сибээстээн кини тойук диэн кустук диэн ансаамбыл курдук тэриммиппит. Онно ол олоҥхону эрэ толорууга диэн буолбат, ырыаҕа, тойукка, сахалыы тойукка, чабырҕахха, эҥҥэ барытыгар ордук кулууп иһинэн тэриллибитэ. Ол гынан баран, оҕонньорбут уһаабатаҕа 2 сыл буолан баран, 84 сыллаахха биһиги кэккэбититтэн туораабыта. Ол иһин кэнники бу ансаамбыл салайааччыбыт суох буолан хаалан ыһыллыбыппыт диэххэ наада. Мантан билигин бу толорбут дьонноттон арба биир киһибин умнубуппун. Бу манна хаартыскаҕа уонан сибээстээн ити ахтыбакка хаалым, онну ахтан аардахнаатынар эмиэ бэрт ырыаҕа тойукка интэриэстээх, көхтөөх, бэрт тыллаах-өстөөх эмиэ кырдьаҕас баара Алексеев Дмитрий Иннокентьевич диэн таптал аата Суоруна диэн кини абааһы уолун толорбута. Манна күн эрэлигэр. Ити кырдьык. Уонна эмиэ кэнники биһиги мин ханнык эрэ үбүлүөйбэр эмиэ Үөлэн Хардааччы диэн Сергей Баһылайев олоҥхотун быһа тардан эмиэ туруора сылдьыбыппыт. Бу кырдьаҕас эмиэ хайа ыллаата олохтон туораабыта уонна мин быраатым эмиэ ити бу олоҥхоҕо кини Аал Луук мас оруолун толорбут курдук өйдүүбүн. Кини эмиэ билигин суох. Онон билигин ити Дүшшээҕэ баардыын билигин үһүөбүт. Ол олоҥхону толорбут дьонтон. Аҥарбыт суох. Дьэ кылгастык ылыннахха итинник. Уонна оттон бу кэнники. сылларга түгэннэр буоллахтарына оһуохайга даҕаны, алгыска даҕаны ыҥыраллар. Ол иһин дьэ бу кэнники сылларга итинэн кыратык пенсия да таххыбыппына сибээстээн, иллэҥ оҕонньор быһыытынан дьарыктанным, дьарыктанным диэххэ Онон билигин ити өттүгэр эмиэ ол дьон ыҥырыытын быһа гыммакка төһө күүһүм кыайарынан толоробун, көмөлөсөһөбүн диэн этиэхпин сөп. Чэ, быһа тардан эттэххэ итинник. Күйэҕэ диэн баар буолар. Ефимова туһунан ахтыы наада биһиэхэ. Бу көннөрү концерга уһуллубутум да. Олоҥхо буолбакка. Бүгүн биһиги Бүгүн биһиги үлэ, тыыл ветерана уонна биһиги улууспутугар маҥнайгы тракторист кыргыттартан биирдэстэрэ Наталья Гаврильевна Данилова кэлэн олоробут. Наталья Гаврильевна эһэтэ Москвитин Николай Николаевич диэн бастакы Бэрт Ууһун нэһилиэгин уруккута Бороҕон улууһун олоҥхоһута этэ. Ону бүгүн биһиги Наталья Гаврильевнаттан эһэтин туһунан тугу билэрин, тугу өйдүүрүн биһиэхэ кэпсииригэр көрдөһөбүт. Мин эһэм аҕам аҕата Москвитин Николай Николаевич диэн Пиэбэ дууһун олохтооҕо. Кини 36 сыллаахха олоҥхо оһоруттарбытын туох тастым балтым Москвитина Биэрэ чүмэчи тымтык тутан алааска киирэн суруйбуттарын ону кэпсиир этэ. Кини олоҥхолуур идэлээх эбит, курбуһаҕынан, танданан сылдьан олоҥхолуура үһү. Туох кини олоҥхотун мин истэрин истибэтэҕим. Ийэбин аҕам араар мин төрүүрбүн кытта арааран кэбиһэн, мин дьонум кинини соччо интэриэһиргээбэттэрэ быһыылаах. Оҕонньор соҕотох уоллааҕа уонна икки кыыстааҕа, онтуойдара икки кыыһа иккиэн атын нэһилиэктэргэ кэргэн таххабыттар, ону батыспатах. Туохха дьэ ол Таампара диэн бэт ууһун сиринэн Киирэп холкуос сиригэр онно туохтаан олохсуйан олорбут өтөҕөн, ыаллары кэрийэ сылдьан, утуйар таҥаһын сүгэ сылдьан олоҥхолуур идэлээҕэ үһү. Онтон атынын мин соччо ити билбэппин. Аҕам буоллаҕына холкуоска наһаа дьулуурдаахтык үлэлээбэтэх киһи, чэкэлэ бара сылдьыбыт дуу, хайдах дуу. Иккис кэргэниэн олорон өлбүтэ. Кэргэ иккис кэргэниттэн биир уол хаалбыта. Ол билигин ити Бэйдиҥэ холкуоска баар. Уолун оҕолоро бааллар. Ол уол бэйэтэ эмиэ өлбүтэ тырахтарыстаан баран кини өлбүтэ хайа сыллаах сылын точно билбэппин. Оҕордук онон мин оҕо оччотооҕу да оҕо наһаа олоххо алдьанарын туохтуур хомойор дуу хайыыр дуу былааннаах буолуо. Мин аҕам кэллэр эрэ аҕаҥ кэллэ диэтэллэр эрэ олох киниэхэ дьүһүмүн көрдөрбөт этим уһа ханньан түһэр этим былыргы саха оһоҕун кэнниэн. Оҕордук ийэ аҕа диэни олох билбэккэ үөскээбитим. Эһэм, эбэм иитиитинэн онон Томтор биэс кылааһын ото бу среднэйгэ киирэммин Бэһис кылаас кылааһы бүтэрбитим, онтон сэрии саҕаланан олохтоонно оскуолаттан уурайан холкуоска үлэһит киһи буолбутум. Наталья Гаврильевна, эһэҕин көрөр этин да кыра сылдьан. Оттон сүгэһэрдээх утуйа таҥаһын сүгэн ырааҕынан ааһан иһэрин ону эрэ көрөбүт. Хайдах быһыылаах оҕонньор этэй? Улахан эҥкэйбит нууччалыы хааннаах аҕам олох нуучча курдук киһи былааннаах, оттон миин аҕам курдук диэччилэр, онон ыраас үрдүк уҥуохтаах улахан оҕус киһи этэ. Ону оҕонньор да оннук булуохтаахыппын. Ото эһэн ханна олорон өлбүтэй? Эһэм ханна олорон өлбүтүн точно адьас өйдөөбөппүн. Арааһа кыргыттарыгар ол Саһылыкааҥҥа биир кыыһа аччыгый кыыһа баар ол охсуйбута. Онно баран арааһа өллөө буолла. Дьоннор отон кини олоҥхолуурун туһунан туох дииллэр этэй өйдүүр этин өйдүүгүн да ону? Аа. Дьоннор кини олоҥхотун туһунан туох эмэ диэн кэпсииллэрин истэр этин да? Уох оччотооҕу оҕо улаханнык сэҥээрэн дьон да кэпсээнин улаханнык сэҥээрэн истибэт быһыылаахпыт. Оттон туох даҕаны куһаҕаны кэпсииллэрин истибэт этим. Туохха кини былыргыта хайда эрэ баай төрүттээх, баай оҕото дуу ханнык дуу курдук кэпсииллэр этэ. Тандаттан аатырар баай Кэлэниискэйдэр кыыстарын ойоҕолоро сылдьыбыта үһү. Онтуота кини киирэн баран өр буолбатах да хайдах төлөөхтөөбүтэ үһү. Кинилэр өтөхтөрө диэн Ыана диэҥҥэ баар. Алдьархай сылгынан иҥин быһыыта байбыт дьон быһыылаах этэ. Өтөхтөрө ити Дьабыраахабыс Ньукулай Дьоксо үчүгэйдик билэр. Мин олох даҕаны оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын таһынан ааһарбан иччитэх өтөхтөн куттанаммын олох харахпын көрбөккө кэрэтэ ааһар этим. Онон олох субу диэммин билбэппин. Ол кинилэр өтөхтөрө эҥин диэҥҥэ олох сылдьыбатах киһибин. Оҕордук. Ото ол суруйтарбыт олоҥхотун ханна баарын билбэт буоллахпыт дии. Суруттарбыт олоҥхотун ото ол Баһылайап ити ким Дьаргыстай. Дьаргыстай диэн суруйааччы ол аҕата суруттарбыт суруйбут үһү. Онно баар буолуохтаах, оттон ол Дьаргыстай даҕаны баарын баар курдук эппитэ. Ол гынан ол аатын-суолун, ол олоҥхо туһунан олох билбэппин. Туокка ол тыла-өһө мөлтөх, онон мин аҕам тупсаран суруйбута диэх курдук миэхэ быһаарбыта. Онтон атыны олох да билбэппин. Дьаргыстайдыын билсэр буоллаххыт дии? Ой, билбэт. Онтон ити Тулунаах куруук кэлэ сылдьааччы. Онно көрсүбүтүн да? Оскуола үлүбүөйүгэр тахха сылдьаммын онно көрсүбүтүм. Көрсөммүн ол анаан ыйыппытым. Эһиги аймахтан эһэҕитин батан тойуксут эбэтэр оһуохайдыыр игин киһи баар дуу? Һоох биһи аймахтан оттон ити ыллыыр Оппуонньам ыллыыр уонна чиэним арааһа куоластаах буолуһук былааннаах ити Найах оскуолатыгар үөрэнэ Константинова Саргы диэн кини хайда эрэ былыргылыы дьигиһитэн куоластаах мин бэйэм истэрбинэн. Онтон ыллыырын ону туохха кини наһаа интириэһиргээн ыллыырын билбэппин. Уонна дьэ эһэм туһунан этэриҥ. Эһэм туһунан отто ити билэрим диэн ити онтон атыны улаханнык билбэппин. Кинини арааһа холкуоска эҥин киирбэтэх дьон да хайдах дуу чэ. Былыр холкуостааһын саҕана наар туохтар дьадаҥылар үлэлии кыахтаах эрэ өттүлэрэ киирэллэр этэ. Үлэлии үлэлии кыаҕа суох өттүлэрэ арааһа киирбэттэр былааннаат. Ото ол эһэн дьэ ыаллары кэрийэ сылдьан олоҥхолууругар дьэ тугу ылар эбитий? Хамнас курдук төлөтөн. Оттон онно хонуган хоноохтуура буолуо олох олох билбэппин ол чааһына. Ас игин биэрэн ыыппаттар эбиттэр. Ээ олох ону билбэппин. Ыыталларын да ыыппаттар Туока биһи мин эһэбэн эбэбэн киирэн олоҥхолуурун олоҥхолооботоҕо. Уолаттар да кыһаммат буолуохтара, оччотооҕу уолаттар бааллар этэ. Ол гынан баран ол олох да ыҥыраннан туохтарбаттар, хоннорботтор эҥин этэ. Чэчинтэн ордук билэрим суох. Бүгүн биһиги Мындааба олохтооҕо Бережнев Роман Яковлевичка кэлэн олоробут. Кини Түүлээх олоҥхоһута Ушницкай Гаврил Анисимович диэн киһи сиэнэ буолар. Онон бүгүн биһи киниттэн дьэ бу эһэтин туһунан ахтыы оҥороругар тугу билэрин кэпсииригэр көрдөһөбүт. Мин эһэм туһунан билэрим диэн 1867 сыллааҕы төрөөбүт, 62 сыллааҕы төрөөбүт диэн билинэбит биһи. Оҕонньор 10 саастааҕар аҥаар хараҕын уоспа ыарыы диэҥҥэ ыалдьан аҥаар хараҕын мэлитэн турар. Аны бэйэтэ уус, улахан уус, талааннаах уус киһинэн бэйэтин нэһилиэгэр биллэр эбит. Ол курдук дьааһыгы, киһи туттар тэриллэрин уонна нуучча дьиэтин иһин тутууга улахан талааннарын билэннэр, оччотооҕу бириэмэҕэ сэниэ баай дьоннор ыҥырыыга сылдьан тутуу туттараллар эбит. Ол туттара сылдьан 30 саастааҕар иккис көрөрүн сүгүл угар тэптэрэн мэлитэр. Мантан кини улаханнык санаарҕаан дьиэтигэр отто өтөх диэҥҥэ ити ситимнэһии баҕадьатын ыгар отто өтөх диэҥҥэ төрөөбүт, онно олорбут.